Taratak Baru, Kabupaten Sijunjung, Kecamatan Tanjuang Gadang ni. Nagari Taratak Baru. Ini adalah sungai di Nagari Taratak Baru, Kecamatan Tanjuang Gadang. Ayo naik. Oke, pemirsa, di mana pun Anda berada, pagi ko kito ado di studio Polak Gota, bacarito-carito, badendang tentang carito Minang, ciloteh Minang. Tema ko kali kito, kali ko, yaitu mimpi samalam di Amerika. Ha, tu ah mimpi. Mimpi ambo kan. Kalau dulu ado carito judul lagu Samalam di India kan. Ha, kalau ambo ko Samalam di Amerika. Ha, mimpi ambo tu, ambo bamimpi, ha, karajo di Polak Apel dunsanak. Ha, iyo lala lai. Ha, iyo lai inyo. Jong Nil mimpi bakojo di Polak Apel di Amerika. Yo, katiko tu ambo raso malam tu lah bamimpi kan, di Polak Apel di Amerika deh. Mimpi bakojo maambiak buah apel. Ado kawan-kawan sasamo urang negro. Ado lo bule nan bakojo maambiak apel tu kan. Ha, nan bule ko yo urang Caucasoid namo rak, tinggi-tinggi. Ha, urang negro bek tu pulo tinggi lo. Dek lamo-lamo bakojo rasonyo di Polak Apel tu. Basuah ambo jo urang anak gadih Amerika tu. Ha, urang kulik putiah, bule. Ha, urang Caucasoid panjang iduang ah. Ha, sudah tu tinggi. Yo, bakenalan ambo dek lah dakek ambo jo bule batino tu dak. Yo, namonyo Olivia, Olivia namo. Olivia Breston namo, ha, itu ah. Ha, iyolah. Itulah. Lah bakenalan jo Olivia tu dak. Lamo dek lamo tu lah dakek je. Sampai ambo dalam mimpi tu bamanikah tu, balabini jo bule tu kan. Ha. Dek apo nyo bule tu maraso, bule tu yo putiah, salamo bini bule tu putiah kan. Ha. Batalianyo putiah, tapi ketiaknyo masam. Ha, iyolah. Dek ketiaknyo masam, ambo jadinyo lah bacarai lo liak jo bule tu. Lah bacarai jo bule tu, ambo dak bakarajo di Polak Apel lai. Dunsanak. Hari ma ambo karajo lai? Ha, ambo bakarajo Polak Anggur lai. Ha, di Polak Anggur tu, ha, iyo basuah lo lah jo bule liak. Dapek lo bule, bini bule tu. Ayo dapek lo, ketiaknyo masam lo nyo. Mah pateliunyo putiah, ketiaknyo masam. Ha, iyo, ko lah mungkin dek PPKM mah kecek ambo kan. Dapek istilah PPKM, pateliu putiah, ketiak masam. Samalam di Amerika. Halo yo lainnyo. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Thank you. Lah panek dek bacarito, lah panek dek maota, badendang kito dulu dunsanak. Oke, satu, dua, tiga. Maleriang lah tabiang, maleriang ma oi. Maleriang tabiang nan bakeh lalu. Den sangko langik nan lah teliang ma oi, kironyo awan nan manggajuju. Janiah aianyo sungai tanang, minum badanga sanang, baoklah tompang badan kami. Jarang-jarang tugakan jaguang, Mak oi. Buliah nak tampak puyuah balari. Jarang-jarang den jalang kampuang, Mak oi. Baitu sayang yo ka nagari. Ha, oke, pemirsa. Bujang longie balagu. Kebetulan kini ko dak longie leh, lah bansansui elok je. Oke, ikuti terus video dari saya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Thank you.